I'm gonna now hand over to Rizlan, who's gonna lead us through the group study of the Sabah Agricultural Blueprint. Over to you. Ya, Assalamualaikum, selamat pagi semua. Selamat pagi Bapak Ibu gitu. Rupanya dari semalam ini. Oke, saya bukan dari Indonesia ya. Partly Indon. So hari ini saya akan bercakap sedikit lah berkenaan kita punya topik dalam setengah hari ini, yaitu pasal rangka tindakan pertanian Sabah lah, ataupun Sabah Agriculture Blueprint bagi tahun 2021-2030. So nanti di sini dia cuma secara umum lah saya nyatakan macam matlamat apa semua itulah. Nanti saya akan jelaskan lah. Jadi inilah kementerian yang bertanggung jawab dalam, orang bilang di Sabah inilah yang bertanggung jawab dalam sektor pertanian, yaitu Kementerian Pertanian dan Industri Makanan Sabah ataupun MAFI, MAFI lah. Jadi misi orang biasalah, orang mau jadikan kementerian tu sebagai tempat yang menerajui transformasi sektor pertanian. Dan juga dia ada misi untuk meningkatkan pendapatan ataupun dia mau transformkan sektor pertanian bagi meningkatkan pendapatan pengusaha sektor pertanian, pengelolaan makanan dan sumbangan sektor pertanian kepada KPDNKK melalui peningkatan produktiviti dan pewujudan nilai tambah secara cekap. So KDNKK ini keluaran dalam negara kasar. So biasanya KDNK ini adalah alat ataupun ukuran yang digunakan untuk mengukur sektor ekonomi sebuah negara. So bila KDNK dorong tinggi, maksudnya negara tu maju, GDP. So biasanya pengiraan di KDNK ini digunakan, saya bukanlah orang bisnis atau ekonomi, tapi biasanya dia digunakan untuk mengukur ekonomi sebuah negara. Dia dikira macam dia tambah perbelanjaan pengguna kita, perbelanjaan pelaburan yang melabur, kita yang melabur di mana, lepas itu perbelanjaan kerajaan, dan juga tambah dengan ekspor, apa yang kita ekspor keluar. Lepas itu semua itu akan ditolak dengan import, apa yang kita import. Itu secara basic lah. Tapi dia lebih complicated daripada itu. Tapi secara basicnya itu. Apa yang keluar kita tolak dengan yang masuk. So kita dapatlah kita punya KDNK di situ. Keluaran dalam negara kasar. Jadi Sabah Agriculture Blueprint 2021-2030 ini secara ringkas dia punya penerangan lah. Dia merupakan rangka tindakan sektor pertanian negeri Sabah yang menurut aspirasi ataupun keberhasilan utama negara pula kerajaan baru tahun lepas lah kan. Jadi rujukan utama untuk membangunkan sektor pertanian dengan cara yang komprehensif maksudnya meluas secara menyeluruh lah. Okay. Mengandungi strategi dan sasaran untuk setiap subsektor pertanian, peternakan, perikanan, cadangan pelaksanaan program dan untuk merealisasikan matlamat yang telah ditetapkan oleh Kerajaan Negeri Sabah. Dan dia juga selari dengan objektif dasar pertanian negeri Sabah ataupun DPNS yang ketiga yang sudah dibuat pada tahun 2016 lah. Dan rangka kerja itu adalah untuk 2017 hingga 2026. Dia objektif dasar pertanian negeri Sabah ni seperti yang boleh tengok, ada 3 lah lebih kurang. Food security, ada untuk mengukuhkan pertumbuhan hasil keluaran dan memastikan kemapanan lah, ataupun sustainability sumber ekonomi dan alam sekitar. Jadi ini matlamat blueprint. Dia itu banyaklah ayat transformasi pertanian yang mapan, yang akan menghasilkan pertumbuhan yang ketara dalam sektor pertanian, penyertaan agropreneur muda, memperluaskan pendapatan untuk isi rumah, kumpulan sasar, jaminan keselamatan makanan dan bertambah baik dari peningkatan ekspor pertanian. So agropreneur muda ni dia ada satu program di bawah kementerian tadi tu, MAFI, di mana orang-orang muda yang minat dalam bidang agro ni, makanan ke perikanan, ada program agropreneur muda yang syarat dia 18 hingga 40 tahun, berpendapatan 5,000 ke bawah sebulan. So boleh apply lah. Mungkin orang akan bagi skim, bantuan dan sebagainya. Jadi ini objektif dia ada 5. Seperti yang boleh tengok di situ. Macam biasa dia mau tingkatkan productivity, quality, keuntungan pertanian Sabah. Dia mau promosi dan labur dalam sektor inovasi, penyelidikan, pembangunan, pengembangan. Untuk menyokong industri makanan, akses pasaran global, lepas tu untuk mengesyorkan pengurusan sumber asli Sabah dan juga untuk membangunkan program dan insentif yang menggalakkan penyertaan agropreneur muda dalam industri pertanian.
Dia mau galakkan orang muda untuk join dalam pertanian lah. So itu dia ada program-program seperti itu. Next. Jadi dalam blueprint tuh dia ada 4 prinsip utama. Pengeluaran, kelestarian, inovasi, dan juga satu saya lupa, nanti kita tengok. So ini pengeluaran. Macam biasa, dia mau tingkatkan productivity, quality, dan keuntungan dalam setiap sektor, meningkatkan SSL setiap community. So SSL ni tahap sadar diri. Macam mana kita punya tahap sadar diri. Mampukah kita hidup dengan keadaan ekonomi ataupun dan sebagainya lah, dengan diri sendiri, tanpa ada bantuan daripada mana-mana pun maupun kerajaan. Jadi memperkasakan jaminan keselamatan makanan, food security, meningkatkan imbangan dagangan, menggalakkan industri hiliran berasal pertanian, menggalakkan peleburan swasta dalam sektor pertanian. Kalau ada yang tak faham, kamu tanya aja. So ini kelestarian, apa lah, sustainability. Dia bilang situ dia mau jaga kebajikan hewan, melindungi alam sekitar, konflik kehidupan liar dan sebagainya. Kawasan tadaan air, melindungi kepentingan kumpulan sasar, membangun menaik taraf penyelenggara kemudahan infrastruktur, menambah kawasan yang produktif dan melindungi kawasan sedia ada dan mengurus penyelenggara, pengkalan data pertanian. Maksudnya data lah, dorang mau kukuhkan lagi dorang punya penyimpanan data mengenai sektor-sektor pertanian. So inovasi, dia mau kenalkan teknologi pertanian hijau dan moden. Dia mau branding Sabah ni sebagai peneraju hasil pertanian yang selamat dan berkualiti tinggi lah. Dan dia mau eksploitasi peluang agro pelancongan. Seperti yang kita tahu, Sabah ni terkenal dengan aktiviti pelancongan dimanapun. Tak kira di Ranau kah, di Kedingau kah, semua ada tempat. Even di Tawau pun ada tempat pelancongan. Semua daerah di Sabah ni boleh dikatakan ada tempat-tempat yang menarik untuk dipergi lah. Dan dia juga meningkatkan pembiayaan dalam penyelidikan dan pembangunan. R&D research lah. So ini pembangunan. Dia mau meningkatkan pendapatan petani, penternak dan nelayan. Kalau tidak silap dia mau tingkatkan SSL dalam 30% setiap tahun kalau boleh. 30% ya. Membaiki taraf hidup dan kebajikan petani, penternak dan nelayan, meningkatkan kemahiran, mengurangkan kebergantungan pada pekerja asing. So dia mau guna lokal, so itu dia galakkan orang-orang muda seperti kita yang 20-an, yang 30-an. So menggalakkan penyertaan golongan usahawan agro muda sektor pertanian. So seperti yang boleh tengok dia banyak sebut pasal orang muda, pasal food security. So ini macam fokus utama orang lah dalam blueprint. Okay, ada pertanyaan? Tiada. Thank you. Jangan kasih lama. Okay. So jadi itu secara umum lah. Secara umum apa tu blueprint? Apa dia punya misi, matlamat? Kalau kamu boleh tengok di situ. Yang saya cakap tadi, dia sangat menggalakkan orang muda. Sangat banyak peluang ataupun sektor yang dia berikan kepada orang muda untuk membangun lah. Dari segi agro apa sekalipun, agro makanan, pertanian, perikanan, akan ada bantuan untuk orang muda. Dia bilang berumur 18 hingga 40 tahun. Ya, kelestarian tadi saya pun tak berapa faham kenapa, jaga kebajikan haiwan. So mungkin dia maksudkan di situ, peternakan haiwan dorang ternak dengan bagus, sehat, apa semua, tidak haiwan tu didera dan sebagainya. Mungkinlah. Jadi dalam dokumen tu kamu ada dapat dalam email, dalam Google Form, Google Documents yang di-email oleh si Kate dengan kamu punya tentatif, dia ada di sana. Pasal blueprintnya dia ada 190 muka surat. So dari semua muka surat tu ini ada 5 topik utama. Dia ada sektor tanaman, ternakan, perikanan, getah, sumber air dan infrastruktur, dan tinjauan umum sektor pertanian global, nasional dan Sabah. So sumber air dan infrastruktur tu berbeza dengan tinjauan umum sektor pertanian global, nasional dan Sabah. Saya cuma gabungan di situlah sebab dua-duanya agak singkat untuk kalau di, jadi itu sebab saya gabungkan dia. So dalam sektor tanaman ni biasalah dia akan bercakap dengan pasal padi, pasal buah-buahan, durian, pasal kelapa, kopi, koko, semua pasal tanaman lah. Dan sektor ternakan dia akan cakap pasal kambing, babi, lembu, ayam, kerbau macam mana? Lembu ada. Sektor perikanan dia banyak cakap pasal fishing zone, apa gear yang dorang guna, hasil tangkapan tahun 2018 kalau tak silap. Lepas tu ternakan dalam sangkar, balat, pasal itulah ikan air tawar, air masin, terumbu karang, semualah, kerang-kerang pun ada dia cakap. So sektor komoditi getah dia tak banyak.
dia cakap pasal getah lah, pasal lembaga industri getah Sabah, LIGS, apa program-program yang sudah buat, peneroka getah yang ada di Sabah, program-program orang. Sumber air dan infrastruktur ni lebih fokus kepada DID, GPS, sistem pengairan dorang, apa yang dorang membuat dalam sektor pertanian lah khususnya. Dan tinjauan umum sektor pertanian ni akan bercerita pasal macam mana sektor pertanian di peringkat global, nasional dan Sabah dari segi hasil. Mostly pasal hasil lah, pasal keluaran dalam negara kasar, GDP. So dia akan cakap lah berapa GDP Sabah, berapa GDP Malaysia, berapa GDP global dalam sektor pertanian secara umum. So situ kamu boleh tengok perbezaan seluruh dunia, di Malaysia berapa jumlah KDNK kita dapat daripada sektor pertanian, dan juga di Sabah, negeri kita. Apa hasil pertanian yang membantu sektor ekonomi di Sabah. Jadi ya, itu siap pembentangan saya. Oke, lepas ini kita akan berdasarkan topik-topik utama nih, kita akan bagikan kamu kepada 5 kumpulan lah. 5 kumpulan, berdasarkan setiap kumpulan akan ambil satu topik. Tanaman, ternakan, perikanan, getah, dan juga topik yang di bawah ini sumber air dan juga tinjauan. So grup kelima ini akan ambil 2 topik lah, tapi dia tidak banyak, sedikit. Jadi caranya untuk kita bagikan grup nih, kamu ready ke sudah ataupun kamu mau dengar lagi? So saya tidak akan paksa kamu mau pilih topik yang mana, cuma saya akan tengoklah. Kalau ada grup yang kurang orang, mungkin kena tarik-tarik lah sedikit. Tidak boleh deh sendiri di getah kan. Tidak boleh juga begitu, semua mau pergi perikanan tidak boleh juga. Itu ya, siapa mau di tanaman? So di tanaman ni macam saya cakap tadi lah, kalau ramai sikit pun tidak apa. Dia ada lebih kurang dalam 50 muka surat. Dalam dokumen tu dia ada macam sektor tanaman, ternakan, semua bahasa Melayu. Sektor perikanan campur, partly Malay, partly English. Getah bahasa Melayu, sumber air bahasa Inggris, tinjauan, sumber air pun bercampur bahasa Inggris, bahasa Melayu. Tinjauan bahasa Melayu. Itu untuk memudahkan lah. Kalau kamu tidak berapa ini dengan bahasa Inggris, bahasa tanaman, ternakan, tinjauan ni pun, getah pun Melayu juga. Cuma perikanan tu dia half lah. Ada Melayu sikit, ada English tu, bagi-bagi. Okay, let's think about our process. Sorry, Rizlan just helping. At first we thought we'll have everybody online together and everybody here together, but it looks like now we're very mixed, which is fine. So one thing you have to sort out is your Zoom. Yeah, so every one of you looks like you're gonna be in Zoom or whatever platform you use. So you have to sort that out, number 1. Number 2, I think we will let people move around after you've given your input to your group. So we're gonna give this 1 hour, yeah? So when you have done what you need to do in your group, you can go be a bee and buzz around the other groups and cross-pollinate. Okay, so I guess I think why I'm saying this, we need work in KPD for a long time. There's a lot of knowledge in all the various areas. It's good for, if you can cross-pollinate. So those of you who like to be butterflies or bees, you can cross-pollinate. But you need to have one lead, one person sharing, facilitating, note-taking, because you're also needing to present back, within 1 hour. So basically, you have to read your 50 pages. Your group, you guys have to find a way to bagi-bagi kerja. Kalau ada 50 muka surat, kamu kena baca tuh 50 muka surat, kamu kena bincang dia, dan kamu kena buat kesimpulan dia, summarize. Sebab lepas tu, semua kena share. Dan by the end of this session, everybody knows what is the agricultural blueprint. Okay? Jadi semua kawan-kawan pun dapat paham yang lain-lain punya bidang. Oke, yang saya bentang ini adalah tanaman kekal pengeluaran makanan ataupun singkatan dia TKPM. Oke, jadi
ini pendahuluan dia lah sebelum saya masuk di Nina Tanaman Padi. Jadi ini untuk mengekalkan dan meningkatkan pengeluaran hasil proyek TKPM ini dengan penglibatan aktif para usahawan dan sektor swasta. Jadi di sini ada 4 program, yaitu program penyelenggaraan di 8 lokasi seperti di Tawau, Sungai Koya, Putatan, Mesilau, di Kundasang. Jadi di Sadul, di Ranau, Segama, Lahadatu, Nabawan, Sepulut, dan program dia juga ada pengembangan seperti pemindahan teknologi lah dan memberikan mereka MyGap. Jadi ada juga pembinaan pusat penyimpanan dan pengendalian hasil, yang mana ada 2 unit. Jadi ada juga pemberian insentif tanaman, macam bajak dan untuk merawat tanah lah. TKPM ini juga mewujud dengan kawasan zon pengeluaran makanan kekal bagi membantu meningkatkan pengeluaran makanan dalam negeri yang berterusan dan ada quality. Jadi ini pun ada program dia. Jadi ada juga pengukuran dan penandaan sempadan macam di Kalabakan, di kawasan Tawau, dan juga program kajian dan penyiasatan tanah dan topografi. Jadi ini belum dilaksanakan, dia orang melaksanakan pada 2023 hingga 2024. Kalau kita tengok dalam tanaman padi, dalam hasil penyelidikan yang mana dari 2016 sampai 2018 berlaku peningkatan dari keluasan dan juga pengusaha, yang mana pada tahun 2016 28.154 hektar keluasan dia, dengan pengusaha dia 24.563 peserta. Tapi 2018 dia naik lagi kepada 30.360 hektar. Jadi ada juga program peningkatan pengeluaran hasil padi, yaitu 2 kali setahun. Jadi ada benih juga, benih HYV di keluasan 72.000 hektar. Jadi program dia seterusnya meningkatkan amalan mekanisme dan otomasi. Jadi ada juga pengembangan, pemberian insentif dan pemilik tanah sawah. Jadi macam bagi bajala semua, bagi bantuan. Seterusnya, saya masih dalam sektor tanaman, dalam TKPM, sayur-sayuran, jagung bijian, dan juga kopi. Dan saya sentuh dalam bagian sayur-sayuran. Tanaman sayur-sayuran ini dia ada 2 tempat tanam lah, 1 tanah tinggi dan 1 tanah rendah. Dalam program tanaman sayur-sayuran ini dia ada penyelidikan dan pembangunan, pengembangan, pembangunan tanaman, dan juga pemprosesan hasil pertanian. Sasaran dia dari 1.374 hektar, dia punya sasaran untuk 2030, yaitu seluas 5.000 hektar. Dan sayur-sayuran ini disebabkan ramai permintaan dan juga import sayur-sayuran makin meningkat, maka penerapan amalan pertanian baik diperkenalkan untuk mengurangkan sayuran import lah, terutama sayur kubis. Oke, seterusnya tanaman jagung. Jagung bijian. Jagung bijian ini untuk keperluan makanan ternakan tempatan.
dia punya program di sini adalah pembangunan tanaman, pengembangan, dan intensif pengeluaran hasil jagung bijian. Sasaran dia sekarang dan tahun-tahun sebelum dianggarkan tahun 2030 mencapai sasaran sampai 880 hektar lah. Dan pendapatan dia anggaran 6.500 tan. Dan seterusnya tanaman kopi, dia ini pun juga tanaman keperluan tempatan juga. Dia punya program di sini pembangunan tanaman baru, pengembangan, penyelidikan dan pembangunan dan juga pemasaran serta pengeluaran produk hiliran. Keluasan pada tahun 2005 dia sasaran dia sebelum itu dia cuma seluas 1.960 hektar dan sasaran untuk tahun ke depan 2030 adalah seluas 3.500 hektar. So mostly yang bahagian bahan tanaman adalah yang dipromosikan oleh Department of Agriculture adalah yang 4 yang tadi itulah. So most of yang kelapa, padi dan nanas saja itu yang komoditi saya rasa yang Department of Agriculture akan teruskan. Oke, lepas itu kita pergi Taman Pertanian Sabah. So Taman Pertanian TPS di Tenom, dia ada 3 objektif untuk tahun 10 tahun ke depan lah. Iaitu pemeliharaan dan juga pembelajaran dan juga agropelancongan. 3 itulah dia fokuskan. Lepas itu dia ada 5 program utama di bawahnya, iaitu inventory tumbuhan, dia pelihara tumbuhan dari luar negara, dalam negeri, dalam negara. Lepas itu kerjasama dengan sekolah, package lawatan sambil belajar dorang sediakan juga. Dan juga pembangunan ladang pertanian lah. Dorang akan buat ladang pertanian untuk menyelenggara landscape lembut. Lepas itu dorang punya target pada 2030 simple saja. Yang pertama dorang mau sekurang-kurangnya ada 2.000 jenis spesies baru yang ditanam lah di Taman Pertanian Sabah. Pada akhir tahun 2030 spesies terancam dan juga spesies yang jarang ditemui lah. Dan satu lagi adalah menjadikan TPS sebagai tempat living classroom kepada golongan pelajar lah. Golongan pelajar yang belajar berkaitan dengan tumbuhan ataupun golongan pelajar yang hanya pelajar saja yang biasa. Lepas itu peruntukan yang dorang perlukan sepanjang 10 tahun ini ada 25 juta, maksudnya 2,5 juta setahun lah untuk membuat semua program dorang tu dan juga dorang punya target pada tahun 2030. Bagi saya itu Sabah mempunyai dasar tersendiri dalam memperkasakan biosecurity makanan akan kekal terjamin di negeri Sabah. Uniknya Sabah ini dia mempunyai dasar tersendiri, jadi setakat ini dia punya objektif utama untuk kekalkan terus jaminan makanan di Sabah ini kekal selamat. Jadi antara program yang utama yang paling dibuat dalam jangka masa 10 tahun akan datang, dia nilai semula akta protokol undang-undang macam sekarang nih macam pajakan guna tanah apa semua harus dinilai semula. Lepas itu kita gubal undang-undang baru, macam ada benda-benda yang baru di zaman ini kita kena fikirkan satu undang-undang untuk mengekang macam contoh pertanian baru yang dibawa ke negeri Sabah akan membawa kesan buruk dan kesan baik, jadi akan patut ada satu undang-undang untuk kekang benda itu. Jadi agak dasar kita punya pertanian di Sabah ini sentiasa kekal tidak mendatangkan kesan buruk. Jadi yang seterusnya akreditasi ladang dan akses pasaran. Ini fokus kepada peladang petani dan peternak, pertanian. Kita bagi lesen kepada petani-petani macam MyGap, MyOrganic dan sebagainya. Lepas itu seterusnya dalam menjamin keselamatan makanan ini perkara terpenting dalam era ini kelengkapan kita dengan teknologi modern, dengan pusat penyelidikan, R&D apa semua harus dinaik taraf. Lepas itu hubungan dalam luar negara, macam sekarang aktiviti perdagangan di Sabah ini kita border banyak, Sarawak ada, Brunei, Indonesia, Filipina. Jadi macam kita perlu ada satu hubungan yang lebih kerap sebab kita banyak hubungan dengan negara luar untuk menjamin kita punya pertanian kekal sentiasa terjamin sampai mencapai sasaran 2030. Itu saja dari kami. Bantuan khas padi tanak kering, benih, bibit dan baja. Ini sangat jelas. Bantuan khas padi tanak kering ini dia ditujukan kepada padi bukit, padi huma, di mana dia ada 3 objektif. Objektif yang pertama adalah mengurangkan kos pengendalian padi bukit. Yang kedua adalah
membuat pengusaha padi bukit menerima bantuan yang sewajarnya, dan yang ketiga adalah mengelakkan padi bukit ini ditanam di tempat yang sama. Maksudnya berpindah randah. Dia mau padi bukit ditanam di tempat yang sama. And then tanaman yang terlibat di sini adalah ada 2 kategori tanaman yang terlibat. Satu tanaman singkat dan satu tanaman kekal. Tanaman singkat ini dia tujukan kepada sayur-sayuran, bijiran, dan tanaman yang kekal pula adalah seperti durian, rambutan, dan sebagainya. Okey, keperluan utama dia ni yang diberikan oleh kerajaan adalah kos untuk pembukaan tanah baru, baja dan benih. Fokus dia. Sasaran peserta terbagi kepada 2. Yang pertama adalah peserta penanaman yang baru, dan yang kedua adalah peserta yang sedang melakukan pertanian lah. And then kaedah pelaksanaan dia ada sama juga, dia punya kaedah pelaksanaan. Dia akan membantu buka tanah, dia bagi baja MyGap sebab ada racun rumpai juga. Dia bukan fully organik lah. Dan skop bantuan dia yang tertera di sana lah, benih, bibit dan baja. Untuk makluman anda, bajet yang diperuntukkan untuk 10 tahun akan datang adalah untuk bahagian ini saja. Untuk pemberian bantuan tanah kering, benih, bibit dan baja adalah 50 juta. Okay, bagi saya ialah program KBD di mana dia fokus kepada 4 kategori centawan, madu lebah, buah pomelo, buah-buahan campuran. Dari ini 4 dia punya produk, dia ada 4 langkah yang perlu diuruskan. Mau mengenal dia punya program, sokongan dari setiap department. Kedua, pihak projek yang kena mengenal dengan itu 4 punya produk. Dan ketiga ialah mungkin registration atau hubungan yang penting bagi pihak-pihak yang tertentu. Dan yang keempat, kita perlu tahu setiap produk yang kalau siapa yang mau ambil, mereka perlu tahu berapa target dia punya penghasilan, di mana harga jualan pun ditetapkan, atau kontrak juga dengan KBD. Dan seterusnya, langkah yang terakhir ialah mereka diberikan tempo pelaksanaan, iaitu 2021 hingga 2030. Dengan keseluruhan ini, KBD juga ada menjalankan proses tepat menyokong ini punya program, iaitu dia ada program pemasaran secara lokal dan pemasaran di luar negara. Dari situ kita juga perlu langkah pertama perlu juga mau mendapat semua informasi melalui siapakah pemilik projek, dan kemudian juga berhubung dengan pihak kepentingan dengan itu projek juga. So banyak langkah-langkah yang perlu dibuatkan. Tapi selain daripada itu, KBD program juga akan menolong memimpin kamu macam mana melaksanakan itu produk. Dan yang akhir sekali yang sangat penting juga, mereka ada pelatihan kepada belia juga. Di sana juga diberikan langkah-langkah macam mana belia dapat menyertai itu program. Dan yang akhir sekali, langkah fokus mereka ialah pengeluaran, di mana dia juga diajar juga macam mana pengurusan dapat dibuat dengan pengeluaran di luar, di mana ia juga perlukan kontrak. Itu saja. Thank you. So untuk kasih apa dengan peternakan, so kami ada grup beberapa orang, dan nanti kami akan bahagikan grup kami untuk pembentangan lah. So untuk ternakan, kami kasih bahagi dia kepada beberapa yaitu tenusu untuk susu, and then daging, ada 2 jenis daging, satu halal, satu tidak halal. And then tentang penyakit dalam ternakan, perlesenan untuk ternakan, dan juga pengeluaran dan pemasaran. Okay, so for the next one, I will go over to Cheryl. Saya akan present bahagian
Tenusu Sabah. Oke, ini status terkini unjuran populasi lembu tenusu. The target is 100,000 by 2030 lah. 2030. Next. Objektif projek ini adalah untuk meningkatkan pengeluaran susu dan daging dalam negeri Sabah dan untuk menjadikan negeri Sabah sebagai pengeluar utama susu dan daging di Malaysia. Program sokongan adalah khidmat latihan dan nasihat teknikal peserta, khidmat veterinary dan artificial insemination, perolehan baka ternakan, khidmat pengumpulan dan pemasaran susu, AMK, pemakanan, QAP, Quality Assurance Process. Pihak-pihak yang berkepentingan adalah DBS Sabah, Kilang Susu, Kementerian Pertanian dan Industri Makanan, yaitu MAFI. Next. Dan tempo pelaksanaan adalah dari tahun 2021 hingga 2030. Next. Jadi sekarang model pelaksanaan perniagaan adalah untuk mendapat kerjasama daripada 5 peternak atau syarikat komersial dalam membiak baka 10,000 ekor baka lembu tenusu di pusat ternakan ruminan Keningau. Dan juga membangun peternak baru yaitu 200 orang dan naik taraf 100 buah ladang tenusu sedia ada kepada 200 ekor setiap ladang pada tahun 2030. Okay, so now is daging halal. So untuk daging halal, dia dibagikan kepada kerbau, lembu, dan juga kambing. Ini adalah sebab kekurangan sumber ternakan produk yang berunsurkan daging bergantung kepada data yang pada 2013 sampai 2018. Oleh karena itu kita mengimport itu daging dari luar. Seperti contoh di Australia, India, New Zealand, nilai dia dalam 1,03 billion. So, so program sokongan dari kerajaan adalah khidmat latihan, khidmat nasihat, perkhidmatan vet untuk perelai baka, seperti mana juga yang dari tenusu tadi. And then untuk kerbau, sekarang populasi pada 2019 adalah dalam 15K kerbau, ternakan kerbau, yaitu 5,27% self-sufficiency level SSL. And then sasaran untuk yang dalam blueprint ini adalah untuk dapat 26,000 populasi dalam tahun 2030. So, so anggaran pendapatan pada tahun 2030 adalah dalam 165 million. Yang tadi kami research dana dorang juga lah, dorang punya pendapatan 165 million, tapi dana dorang dalam 164 million. Jadi maksudnya kalau minus matematik tuh untung dia 1 juta aja lah. Khidmat kepada peserta adalah untuk naik taraf. And then satu yang kami bingung tadi adalah dorang mau integrasi kelapa sawit dengan kerbau kepada ladang sawit, ladang-ladang kelapa sawit. So bila kami discuss a bit tadi, so kami bingung kan. So si Sam dia kasih tahu yang because di ladang kelapa sawit kan dorang guna pesticide untuk bunuh rumput, kerbau yang grazing di rumput di ladang sawit nanti. Ya, so sama juga lah dalam dia punya dana, dia mau increase dana untuk sektor daging tuh, dia masih 1% daripada yang R&D itulah. So and then so this one is daging yang tidak halal, which is pig farming. So apa dorang punya objektif adalah supaya to pig farming tidak buat pollution ataupun waste, so there's zero waste and pollution. Dan juga untuk kasih increase to babi punya import, babi punya ekspor daripada import di Sabah. So tapi masalahnya di sini dalam dia punya blueprint ini, kerajaan hanya membekalkan dan menyelenggara infrastruktur asas seperti jalan raya. So this one pening sikit lah mau baca.
dia ada 2. Untuk 300 ekar dia ada 10 peserta, and then untuk 200 ekar dia ada 1 peserta. Jumlah pendapatan tuh peserta dia dalam 10 tahun lah dia punya apa ini adalah dalam 2.000 lebih juta. And then so inilah dorang punya a bit of mapping yang dorang buat dalam sana. Oke. Saya ambil dengan bagian ayam dengan itik. So, apa yang kamu nampak dengan ini jadwal? So, 400 ini peningkatan yang hasil dorang jual. Nampak tuh peta yang banyak dorang jual. Model pelaksanaan program kepastian quality, kawal 14 penyakit dan 4 penyakit unggas. 14 penyakit ini yaitu virus, bakteria, sama protozoa, parasit. Itu yang virus itu sampar ayam, sel sama burung, sama gumboron dan pok. Sini adalah dia punya sedikit dia punya table yang kena bagi dalam sana untuk dia punya dalam 2019 berapa dorang punya populasi, and then pada 2030 berapa dia punya anggaran populasi untuk peningkatan. Itu dorang punya target. So, oke, untuk kawalan diagnostik dan ternakan. So, untuk yang dalam sektor ternakan ini juga, vet ada memberi hikmat teknikal dan seliaan, penguatkuasaan, persimpulan. So, saya akan bentangkan tentang perlesenan, pasal pengeluaran dan juga pemasaran lah. Inisiatif ini diberikan daripada Jabatan Perkhidmatan Veterinar Sabah atau dikenali sebagai DVS. Dorang punya project nih nama dia 7.2 Program Persijilan dan Perlesenan. Dia basically merangkumi QAP, yaitu Quality Assurance Procedure. Ya, so dia punya objektif adalah DVS ini menggalakkan permohonan persijilan untuk meningkatkan persijilan QAP seperti MyGap, SCEP, GVHP, VHM, dan juga lain-lain lah. Dan sebanyak 10% setahun bagi menggalakkan daya saing dan juga ekspor peternakan. Objektif kedua yaitu meningkatkan biosecurity serta pengurusan sisa di ladang ternakan dan premis pemprosesan produk hewan. Dan juga diberi sebanyak Rp10.000 untuk pensijilan VHM dan juga MyGap lah. MyGap ini saya akan terangkan dengan lebih lanjut di slide seterusnya. Jadi saya akan explain kebaikan MyGap lah. Jadi untuk quality sarang burung, dorang mendapati ada peningkatan quality sarang burung lah lepas ada penambahbaikan dalam sistem pengeluaran hasil daripada mengambil MyGap tuh. Dan di sebelah ini dia peternakan kambing. Jadi ini MyGap sangat membantu mereka untuk menjadi asas kepada pembangunan industri peternakan dan memudahkan urus niaga dan membantu membangunkan pengusaha kecil di Malaysia. Terima kasih. Hello everyone. Jadi sebagai mukadimah, saya akan terangkanlah secara ringkas kenapa sektor perikanan ini penting kepada rangkaian ekonomi di Malaysia, terutamanya negeri Sabah, dan kenapa dia masuk dalam blueprint tersebut. Jadi secara ringkas, sektor perikanan adalah salah satu sektor ekonomi yang besar sumbangannya kepada KDNK Sabah. Apatah lagi apabila sektor tersebut mampu mengaut dalam nilai 1 bilion dalam setahun dan saban hari meningkat setiap tahun. Di dalam konteks Sabah pula, SSL ataupun self-sufficient level, ia telah meningkat sebanyak 100%.
Ini bermakna bahawa Sabah akan terus kekal sebagai pengekspor hasil perikanan di Malaysia dan menunjukkan satu impak yang positif di dalam julat sekitar 400 ke 500 juta. Dan apa yang kami dapati daripada pendekatan yang akan diambil oleh di dalam blueprint ini adalah salah satu, mereka tidak menyebutkan tentang nelayan berskala kecil kecuali nelayan dalam kumpulan B40. Dan yang kedua, mereka ingin memperkenalkan spesies asing yang berpotensi untuk jadi invasif di sini. Dan dalam gambar di sebelah itu kita nampak spesies-spesies semua ini, yang spesies ikan air tawar yang diternak di sini. Dua daripadanya adalah bukan tempatan di sini, yaitu tilapia yang kita sudah sedia maklum, dan yang mereka mau memperkenalkan adalah ikan crayfish. So masih lagi approach, dia punya approach untuk biosecurity dalam perikanan mainly fokus kepada big corporation dan yang already established di tempat di negeri Sabah ni lah. Like for example for shrimp farming. So they introduce the shrimp farming that they want to yang dia orang mau memperkasakan adalah seperti di sini yang dinyatakan di situ, termasuk juga dengan di Pitas. So kalau kita pernah dengar pasal shrimp farming di Pitas, banyak masalah yang timbul berkaitan dengan shrimp farming tersebut lah. And then the next one is diorang sudah identify potential area untuk melaksanakan projek pembangunan perikanan biosecurity. And then diorang juga menggunakan new law and also the law yang sudah ada lah. And then diorang tidak terlampau fokus kepada tempat di Sabah. Contohnya seperti kawasan yang diorang petakan ini adalah kawasan untuk menangkap ikan, tapi diorang tidak spesifikkan. Berdasarkan itulah. Zoning system tidak spesifik. Seterusnya si Phoebe. Hi. Jadi daripada approach yang kita dengar tadi, kami punya tim juga ada compare approach yang akan dijalankan di bawah sektor perikanan ini dengan objektif yang dikatakan dalam blueprint ni lah. Jadi dorang banyak sentuh pasal pengeluaran, pasal inovasi, pasal kelestarian, sustainability, dan juga macam membangunkan community macam tu. Jadi daripada apa yang kami dapat observe, untuk pengeluaran ni memang fokus utama dia itu meningkatkan stok aquaculture di air tawar dan juga marin, tapi dia sangat kurang sentuh mengenai kelestarian. Jadi semua approach yang kena cakap tadi itu, dia tiada pengurusan stok aquaculture yang asli. Dia semua macam yang dikatakan tadi lah. Jadi itu kurang, dan juga orang kurang memberi sokongan kepada community. Bantuan dia lebih fokus kepada orang secara individu, tapi tiada yang mungkin macam bekerja sama dengan community macam tu. Jadi dari segi inovasi pun dia masih kurang, tiada approach yang sangat environment friendly, boleh dikatakan macam tu. Dan paling-paling pun orang cakap pasal biosecurity sejak di Sabah, pelaksanaan biosecurity di Sabah. Jadi itu yang kami dapat observe daripada pelaksanaan atau approach sektor perikanan inilah. Itu sejak. Thank you Phoebe. Dalam diorang punya sektor perikanan ada juga yang benda yang bagus lah sebenarnya. Macam diorang mau ambil langkah untuk conserve populasi ketam. Tapi yang lain tidak, ketam saja diorang mau buat. So diorang mau majukan sektor perikanan tapi dalam masa yang sama dengan cara yang lebih sustainable, tapi bila kita tengok dia punya plan, ketam saja yang diorang akan buat, tapi yang lain tiada lah. Jadi sebab, dan satu lagi yang kami nampak, kebanyakan fokus ni aquaculture semua.
semua yang penternakan, tiada usaha untuk melindungi spesies yang ataupun yang hasil perikanan yang semula jadilah. Macam banyak orang kampung nelayan kecil tangkap udang di laut tapi tidak laku sebab semua restoran beli udang yang kena ternak dan sebagainya. Lepas itu plan tidak berapa jelas, dia tidak sebut langsung pun pasal antara kekuatan di Sabah ini yaitu inisiatif Tagal. Macam mana pula 10-20 tahun akan datang, apa yang dorong akan buat mengenai Tagal. Dia tidak sebut dengan jelas dalam itu blueprint lah. Dan satu lagi yang jadi concern tuh ada banyak tempat-tempat yang memerlukan sokongan daripada kerajaan tapi tidak termasuk dalam itu blueprint. Contohnya macam Pulau Banggi. Pulau Banggi salah satu tempat pengeluar seaweed yang terbesar lah. Tapi ada juga disebut pasal dia orang mau start downstreaming ini industri seaweed sebab di Sabah kita sangat ketinggalan dari segi downstreaming. Kalau di Semenanjung atau di Indonesia atau di rantau Asia Tenggara, produk-produk berasaskan seaweed ini sangat luas, banyak betul yang boleh dibuat. Tapi Sabah ketinggalan, jadi itu dia orang mau buat. Itu bagus juga. Penternakan udang ini jadi kebimbangan lah sebab dia orang mau tingkatkan pengeluaran 3 kali ganda lebih banyak berbanding sekarang. Jadi bayangkan berapa banyak lagi kawasan bakau kita yang akan dikasih rata lah untuk proyek ini. Jadi itu adalah satu concern. Dan satu lagi yang kami dapati bahwa kerajaan ini dia macam mau tidak mau sejak mengharamkan aktiviti pukat tunda. Kalau ikut dasar ataupun rancangan kerajaan Malaysia, tahun ini sepatutnya pukat tunda sudah completely phase out. Diorang cakap 10 tahun lalu diorang mau buat ini. Sekarang tapi di Sabah pula, nantilah tahun 2024 lah baru kita phase out itu trawlers. Jadi tahulah kenapa kan, sebab tapi negara lain semua sudah phase out itu, sudah mengharamkan pukat tunda. Indonesia tiada pukat tunda, banyak orang kampung, banyak nelayan dapat manfaat dia. Tiba-tiba kawasan pantai, kawasan kuala, kawasan persisiran laut kita, dia mulai hidup balik sebab tiada sudah pukat tunda. Ada banyak lagi betul benda yang lain di dalam itu, tapi kami tidak sempat lah dan mungkin boleh buat studi dengan lebih komprehensif lah. Dari segi macam mana dia orang belanja itu budget dan ada satu lagi. Macam mana dia membuat semua ini kalau dia langsung tidak labur duit untuk memastikan penguatkuasaan yang lebih baik. Sebab penguatkuasaan selalu menjadi isu di negeri Sabah. Tidak cukup staff, tidak bot kami rusak, tidak pegawai di lapangan dan itu sajalah. Oke, saya dari kami inilah hasil yang kami dapat dari apa yang kami bincang sebentar tadi, dan ini juga antara yang kami nampak di dalam blueprint Sabah Agriculture dari segi community getah. Oke, pengenalan ialah itu lembaga industri getah itu LIGS adalah satu badan berkanun di bawah Kementerian Pertanian dan Industri Makanan. Oke, LIGS ditubuhkan pada tahun 1950 dan dikenali sebagai Lembaga Tabung Getah Sabah. Dulu ini LIGS karena panggil Lembaga Tabung Getah Sabah, tapi dia tukar nama sudah pergi LIGS. Oke, next. Oke, dia punya visi ialah industri getah yang modern, berdaya maju dan dinamik. Ini dorang punya visi. Ya, membangun industri getah secara bersepadu melalui sektor pekebun kecil yang efisien. Ini yang pertama dorang punya misi. And then yang seterusnya adalah meningkatkan pengeluaran dan yang seterusnya memperbagaikan industri hiliran yang mampu berdaya saing maju di pasaran global. Ini macam itu, bila itu getah sudah tua, kan dia tidak boleh sudah ditoreh, orang akan mencari cara lain supaya itu pokok getah tidak sia-sia. Jadi orang buat produk industri hiliran untuk macam buat perabot, begitu. Itulah dia punya makna industri hiliran. Fungsi LIGS ialah mewujudkan pendapatan tetap perorangan getah, meningkatkan productivity,
mempergiatkan proses pemindahan teknologi baru, menyediakan kemudahan pembelian, pemrosesan, dan pemasaran. Mewujudkan pendapatan tetap adalah kalau sebelum ini kan ini pekebun kecil getah, dorang suka-suka saja, dorang tidak guide untuk macam mana mengurus dorang punya kebun kecil getah. Tapi di dalam perancangan 2021 sampai 2030, dorang ada inisiatif lah untuk guide ini penari getah supaya dorang ada di landasan yang betul. Seterusnya dorang mempergiatkan proses pemindahan teknologi baru. Oke, sebelum ini kan dorang main tanam saja itu getah, tapi dorang tidak tahu itu bibit getah tuh dari bibit yang berkualiti atau tidak. Jadi sekarang dorang ada buat research untuk bagi kepada orang kampung dan penanam getah yang bibit yang berkualiti. Menyediakan kemudahan pembelian, pemrosesan, dan pemasaran. Oke, macam di kampung-kampung sangat susah untuk dapat di mana mau jual. Kau kena jalan jauh baru kau dapat jual kau punya getah. Jadi di dalam dorang punya rancangan nanti, dorang mau sediakan satu daerah itu satu tempat untuk penjualan getah. Jadi untuk memudahkan orang kampung untuk hantar hasil dorang lah. Oke, seterusnya menggalakkan pertumbuhan industri hiliran yang berasaskan getah dan kayu getah. Yang saya cakap tadi lah, dorang gunakan kalau kayu getah tuh sudah expired, dorang mau buang sudah DP batang, dorang buat satu tempat memproses untuk menghasilkan produk daripada kayu getah. Dan seterusnya dalam mengawal seliak kegiatan industri getah di Sabah, perlesenan dan penguatkuasaan. Dorang ada inisiatif juga untuk membuat perlesenan dan mungkin dorang mau tambah staf-staf dorang untuk melaksanakan penguatkuasaan di dalam industri getah. Oke. Seterusnya, ini antara aktiviti LIGS, yaitu menanam tanaman baru getah, tanaman semula getah, proyek mini estate sejahtera, skim penempatan getah, proyek ladang di Kanibongan, ladang getah, ladang sawit tulit, pemrosesan getah di kilang LIGS, dan pengeksportan getah, pelesenan dan penguatkuasaan. Ini dorang punya jangkaan aktiviti lah. Oke, ini juga antara program LIGS, yaitu pembangunan tanaman getah berkelompok, pembangunan skim penempatan getah, macam dorang mau buat satu tempat, macam kampung ini macam dorang mau buka semua untuk getah saja, untuk meningkatkan lagi itu sesuatu kampung itu punya mata pendapatan lah. Pelan pemasaran getah. Oke, kalau macam sebelum ini yang secap tadi kan susah mau dapat macam mana mau pasar dong punya getah, dan dorang ada inisiatif untuk tambah lagi di mana untuk menjual. Oke. Aktiviti tambahan, dorang juga akan berkongsi kejayaan pekebun getah. Sebab sebelum ini kan kita nampak kalau pekebun getah ini macam low betul bah orang kau kerja apa? Penuri getah. Jadi orang begitu saja. Jadi dorang mau kongsi kisah kejayaan pekebun getah supaya orang lain pun terinspirasi dengan ini program. Seterusnya adalah kisah kejayaan peserta. Sama aja ini. Ini kisah kejayaan dan pekebun dan ini peserta. Oke, yang seterusnya saya serahkan kepada kawan kami di online, si Andrew. Oke. Daripada program-program ini yang terdiri kepada 3, pembangunan, pemasaran, dan aktiviti tambahan. Kalau kita lihat daripada gambar-gambar yang ada, kalau kita ikut itu arah jam, inilah aktiviti yang ada dalam blueprint ini, di mana mereka juga akan memberi peluang kepada masyarakat Sabah khasnya untuk mendapatkan meningkatkan kehidupan mereka. Dan yang paling ujung itu kita tengok itu kisah kejayaan, di mana yang salah satu peserta itu dulu rumah dia rumah kayu, sekarang sudah rumah batu dan juga ada kendaraan dia sendiri. Sekian saja untuk hari ini. Jadi kumpulan kami adalah mengenai sumber air dan infrastruktur. Air adalah kehidupan. Kita tahu kita perlu air bila
kita haus, baru kita rasa, oh saya mau air. Bila kita mau pi tandas, oh mau air. Bila kita mau tanam makanan, oh perlu air. Bila kita mau ternak, perlu air. Jadi ini semua kan yang bertanggung jawab untuk menyalurkan supply air yang bagus dan sistematik dan berterusan hingga ke ratus-ratus tahun yang akan datang adalah JPS, Jabatan Pengairan dan Saliran di Sabah. Jadi di bawah blueprint ini yang akan berlangsung sehingga 2030, upgrade dan juga inovasi akan dijalankan di bawah enactment Sumber Air Sabah 1998. Di mana diorang akan menggunakan pengurusan kawasan tadahan air bersepadu. Ini ada satu saya rasa ada certain klik kita di Forever Sabah, kamu pernah dengar batu kan, Integrated River Basin Management, pengurusan sungai-sungai yang bersepadu di Sabah. Jadi dia lebih kurang sama lah dia punya objektif untuk mengurus juga kawasan tadahan air kita di Sabah secara bersepadu. Jadi apa maksud dia? Apakah maksud pengurusan kawasan tadahan air yang bersepadu? Maksudnya di sini bagaimana JPS akan mengurus kita punya sumber air yang seimbang dengan alam dan manusia. Alam di sini maksudnya flora dan fauna, haiwan, tumbuh-tumbuhan dan manusia. Macam mana dia boleh seimbang? Jadi di sini planning dorang dari segi livestock, agriculture dan juga itu perikanan ada dibentangkan dalam ini blueprint kan. Baca dia fokus kepada agriculture, dia punya explanation di sini. Jadi dorang punya objektif kan dalam ini, maintain, upgrade, expand semua ini kan, dorang punya objektif adalah untuk meningkatkan daya tahan kita terhadap banjir. Dan banjir ini yang seperti semua kita tahu datang daripada perubahan iklim. Jadi dia agak jadi di sini inovasi dari teknologi yang baru perlu ada, kita perlu sentiasa innovate. Di sini dorang yang terangkan lah dalam dorang punya introduction apa JPS, apa keinginan, apa harapan dorang. So dorang mau buat inovasi teknologi baru. Dorang mau kita lebih berdaya tahan kepada banjir. Dorang punya planning nih kan untuk maintain apa semua nih kan. Dorang punya harapan ialah untuk supaya kita boleh meningkatkan pengeluaran lebih daripada 16,000 hektar kawasan padi. Jadi ini semua dorang mau buat seiring, selari dengan pertanian dalam era baru. Dorang panggil IR4, Industri Revolusi 4.0. Jadi kami coba baca lebih mendalam apakah ini IR4 di Google, tapi tidak banyak info. Banyak sangat info. Jadi ini ada satu keyword lah yang kamu boleh semua buat kajian sendiri lah, kamu boleh Google sendiri apa nih semua. Seperti yang saya mention kan, apa yang kami baca ni kan dorang lebih terangkan kepada agriculture, pertanian, the paddy plan. Tapi dari segi perikanan apa tu semua dorang tidak berapa terangkan. Jadi di sini yang seperti saya mention tadi, develop, membangunkan, upgrade, operate, maintain. Itu dorang punya goal. So it's quite clear. Dan kami punya perbincangan tadi, dorang punya niat nih, JPS punya niat agak clear dari segi dorang mau develop, upgrade, operate, maintain itu kan. Tapi dari segi detail, ciri-ciri yang terperinci, bila, siapa, berapa, di mana, semua ada di dalam RMK 12. Dan RMK 12
akan dibentang di Dewan Rakyat pada Mac tahun depan, yaitu tahun ini. Jadi detail itu belum ada. Oke, alright. So yang saya mention tadi, resilience, daya tahan untuk supply air kepada farmerlands, kepada petani-petani, kepada institusi-institusi yang perlu air. Okay, alright. Okay, so ini dia punya table tadi yang kami yang ada dalam itu blueprint. So saya percaya semua orang sudah baca kan. Jadi saya akan explain saja keyword-keyword penting. So yang kamu nampak kena highlight ni kan, develop, upgrade, operate, maintain. So saya balik-balik ulang kan, sebab itu yang balik-balik kena ulang juga di dalam ini blueprint. You see. So dorang punya plan ni kan, to reduce crop the proper water, adequate water, to make our current system of drainage and irrigation is in optimum condition. It's functional, and then all of the industry have good access. You see, so that's the main point lah. So point number 2 dalam ini blueprint kan adalah tentang orang punya niat untuk cari air baru. So di sini dalam proses pencarian sumber air baru kan, dorang macam mana dorang dan macam mana dorang mau buat. So dorang hanya mention dorang akan buat ini water resource study di Kota Belut yang berpotensi untuk membantu industri padi di situ, dan juga di Ranau Mesilau. So dorang juga ada mention beberapa kali kawasan baru untuk industri pertanian dan juga sumber air adalah di Semenanjung Dent and all existing TKPM. So yang macam Koro explain tadi kan, yang pasal itu taman kekal tu kan. So dorang akan pastikan dorang punya sistem pengairan kan akan dicapai terus kepada TKPM yang sudah sedia ada dan juga yang baru. Jadi di sini kan saya rasa kalau contoh di mana-mana kawan-kawan orang-orang kampung kita atau I think also orang bandar, kalau kamu ada TKPM yang kamu rasa kamu mau buat kan, saya rasa kita boleh masuk di program di sini, di program JPS yang ini. Sebab dorang memang dalam dorang punya planning dalam masa 9 tahun ini. Okay? So there's a feasibility study for the Paimaitan Dam in Kota Marudu, feasibility study for groundwater sources. So all of this dia punya detail dalam RMK 12 dan 13 yang kami tidak tahu apa. Jadi itu saja yang saya boleh sebagai wakil kumpulan kami yang saya boleh explain tentang isi-isi penting yang kena mention beberapa kali berulang kali di blueprint ni lah. And then of course dalam semua projek pun kita mau pastikan impact pembangunan tu diminimize sebaik mungkin lah, yang kamu boleh nampak di slide 8. They want to make sure that they want to minimize the impact. Diorang mau pastikan impact pembangunan tu tidak teruk, tiada kesan negatif di antara di antara sektor. Maksudnya di antara sektor dari segi pertanian, perikanan dan juga livestock. Dorang mau kurangkan itu friction, dorang mau kurangkan itu negative impact di antara ini apa. Macam mana dorang mau yeah, that's it. Kalau ahli-ahli grup saya yang lain mau tambah, silakan. Is this the area? Can you look at go up a little bit so we can see the whole page? Okay. I mean, I think that's interesting, the forest reserves versus agricultural land. So we're 5th in terms of
contribution to the country. Is that right? What doesn't make sense? Neville said, why, if we're the 5th contributor to the country's GDP, why are we among the poorest? So sector pertanian for the country, you see there Sarawak 16.5, Sabah 15.8, Johor 15.7, Pahang 12 point something, Perak 10.9, Lain-Lain 29. Oh, but I thought Kedah was high with rice, no? Bukankah? Yeah, kelapa sawit is under federal, under MPOB. So sometime in, I don't know when, what year, a decade, maybe it was the 80s, sometime in the 90s, maybe you know this, Andrew. We handed over sawit to the federal government via MPOB, Malaysian Palm Oil Board. And Department of Ag lost control of it. Yes, and also they introduced the cess. That's the Sabah tax to the palm oil. Yeah, but the problem is that even they introduced the cess, not all companies in Sabah are palm oil companies are registered in Sabah. They are registered in KL. So that's the reason why we can't get back the money back to Sabah. Can you say a little bit about the cess, Andrew? How Cess does it work? Cess is Maybe do dalam BM. Ini cess ialah tax kelapa sawit untuk Sabah. Jadi setiap tan itu minyak mentah daripada Sabah yang dihantar diproduce di tu refinery di Ladatu ataupun di sana Kuna. Jadi dia ada tax Sabah punya cess lah. Dia kena itu tax. Sekarang saya tidak pasti berapa. Dulu dia tax lebih kurang 3%. Tapi masalah dia itu ialah di mana ini tax ini hanya akan sama seperti itu minyak. Itulah sebabnya kita tidak dapat itu duit daripada Petronas. Ialah itu syarikat dia ditubuhkan di Kuala Lumpur, bukannya di Sabah. Jadi maksud dia itu ialah mana-mana syarikat yang ditubuhkan di Sabah otomatis akan bayar itu cess. Tetapi kepada yang ditubuhkan di Kuala Lumpur, apa yang berlaku, mereka boleh itu accounting diorang boleh macam punya production itu diorang akan mainkan begitulah. Jadi itulah salah satu sebabnya masalah di mana duit yang daripada Sabah ini tidak kembali kepada Sabah. Itu saja. Cess dibayar kepada siapa? Cess dibayar kepada Kerajaan Sabah. Dan apa yang dibayar kepada MPOB? MPOB itu adalah yang itu dia punya memang dia ada peratusan setiap syarikat akan bayar juga itu MPOB. Itu macam cukai sawit. Itu kepada MPOB lah. MPOB yang dapatkan duit itulah. Dan cukai sawit ini sebenarnya mereka gunakan untuk sepatutnya untuk melatih dan juga untuk tujuan replanting kepada smallholder. Contohnya subsidi sebanyak RM17,000 sehektar kepada setiap hektar ladang-ladang kecil lah begitu. Okay, interesting. I think guys, kamu pikirlah tentang ni Sabah sebagai pengeluar yang besar, 10% daripada keluaran dunia, dan kita telah memindah itu power dia kepada MPOB, yaitu di bawah Kerajaan Persekutuan. Ya. Rasa was-was dengan ini statistik. Banyak statistik dia ini macam tidak represent situasi sebenar di Sabah. Dari segi lesen, ramai betul tiada lesen.
dari segi pekerjaan telah ramai betul pekerja yang tiada status pekerjaan yang sah dan ada banyak lagi lah. So macam itu yang saya punya perasaan lah. Tidak tahu apa pendapat kau Andrew dan yang lain. Sorry. Contohnya macam nelayan kan. Nelayan yang sebenar 3 kali lebih ganda, lebih banyak daripada nelayan yang berlesen kalau sektor nelayan. Jadi sektor-sektor yang lain pun mungkin mengalami sindrom yang sama. Ada kemungkinan. Ya memang begitulah kalau dalam sektor sawit. Juga yang dia bilang smallholders ada cakaplah 30.000 di Sabah, tapi sebenarnya dia 2 kali ganda atau lebih dari itu. Kelapa sawit adalah penyumbang utama kepada KDNK. I mean even perhutanan dan pembalakan is only 5.6. I think Sabah produces something like 30% of the sawit, right, Andrew? Do you know what the figure is? Is it something like that for Malaysia? Yeah, more or less like that. Okay, go down. Cuma satu contoh terbaik yang saya boleh katakan ialah macam kilang-kilang refinery yang ada di Ladatu dan di Sandakan. Contoh senang sajalah, kita pergi kepada supermarket semua kan, hanya satu brand saja, baru ini salah satu projek saya dulu juga lah, tapi tidak menjadi. Kenapa itu sawit Kinabalu saja baru introduce itu best, minyak masak itu. Padahal yang lain-lain itu minyak itu semua dia daripada Johor, Pasir Gudang ataupun dari Kuantan Pahang. Jadi sangat itulah maksud saya itu tidak kembali kepada Sabah, di mana minyak kita daripada Ladatu itu dia keluar diekspor kepada luar negara. Tetapi untuk domestik itu minyak itu adalah kualiti untuk minyak masak. Jadi kenapa tidak digunakan? Jadi kita syukurlah sekarang ini sawit Kinabalu sama Benta Wawasan sudah buat dong punya minyak tempatan, sama saja minyak dia. Jadi itulah salah satu contoh lah. Dan harga dia juga lagi murah daripada minyak-minyak yang lain itu. You can see why a lot of land that was paddy land di convert kepada sawit land, kan? Cynthia, I just want to ask them go back to that yang the picture just now. Saya mau tanya semua. Ya, ilustrasi itu yang di bawah itu. Apakah sebab utama yang menyebabkan kebanyakan orang sekarang cenderung untuk tanam kelapa sawit? Yang lain-lain itu mereka sudah macam tidak mau tanam sudah. Apa sebab utama dia? Selain daripada faktor harga. Kamu orang tahukah? Oke. Dia punya jawaban paling ringkas adalah dalam semua ini dia punya tenaga untuk menjaga paling kurang orang dan paling senang. Kalau macam itu kelapa sawit, kau cuma macam buat maintenance, kemudian kau ambil buah. Tetapi kalau macam yang lain-lain itu, dia memerlukan macam contoh kamu orang pergi itu tanam padi kan, banyak usaha diperlukan. Itulah salah satu faktor yang menyebabkan kebanyakan orang pergi tanam kelapa sawit sebab tidak memerlukan banyak tenaga. Itu yang saya mau highlight di sini. Kalau untuk yang infografik yang perikanan ini, kalau kamu tengok yang biru sama merah itu, kamu boleh nampak bahwa di mana itu tren sekarang, di mana kita sedang menuju. Contohnya macam Indonesia ataupun di negara-negara lain, kawasan pesisiran pantai bakau makin lama makin banyak yang kurang putung kasih rata untuk pembangunan penternakan ikan dalam sangkar. Itulah kau nampak dia meningkat sebanyak 6.7%. Kalau
peternakan ikan air tawar kan, dia turun kan, kau nampak atau dia punya jumlah macam berapa saja itu, macam alang-alang kan, dia makin menurun sebab selalu ada macam kalau semenanjung, saya boleh cakap lah, kalau sini tidak pasti, pencemaran sungai itu makin teruk, jadi macam rugi saja. Sama yang hasil tangkapan ikan tuh marine fish 7,5% tuh dia menurun, itu menunjukkan bahwa makin lama makin kurang lah hasil daripada laut, dan boleh nampak siapa yang ganti siapa, di mana yang lagi berbaloi orang labur duit kan. Jadi itu sajalah saya boleh kongsi. Since macam you said just now marine fish going down, is it because the ikan kurang or kurang orang? Ada banyak faktor lah kalau ikut. Kalau kita cakap dulu saya cakap selalu saya sebut bilang oh tidak sudah ikan, tapi bukan begitu sebenarnya. Ikan setiap tahun akan coba stok dia akan coba pulih juga bah. Cuma kenapa kadang-kadang tiba-tiba hasil tangkapan meningkat, mungkin lagi ramai nelayan pergi turun pergi laut. Jadi sekarang makin ramai nelayan pergi, makin sedikit lah dia dapat kan sebab berebut. Jadi itu pun mempengaruhi itu statistik. Tapi dari segi tren memang tahun demi tahun memang makin kurang lah. Cuma kadang-kadang dia nampak banyak sebab contoh basung sama ikan yang sampah saja makin banyak kita tangkap sebab ikan yang lebih berharga makin kurang. Jadi seimbanglah itu statistik, bolehlah cakap, oh masih banyak ikan kita, tapi 10 sin saja ikan yang bagus, 90 sin ikan yang tidak bagus. Kalau ikan RM1 kan, kalau dulu 90 sin ikan bagus, 10 sin saja ikan yang tidak bagus. Pembangunan sektor pertanian dijangka akan dapat membasmi kemiskinan. Betul gitu? Kalau dalam konteks Sabah, betulkah? Kajian merumuskan 65% golongan dewasa bekerja yang miskin dalam sektor pertanian. What does that mean? 65% in sektor pertanian adalah miskin? Ataupun orang yang miskin yang masuk sektor pertanian? Itu gak arti dia. I think they meant that is categorized as poverty level, where the income is based on the income level per year per person. So 65% are below poverty. Yes. Is that right? Yes. Malaysia isn't even in the table. Number 27 dalam sektor pertanian. I do think it's interesting though, Andrew and Rebecca, the point about if you look at this kan, where's Malaysia? Tapi kalau kau tengok sawit, Malaysia nomor 2 after Indonesia. Indonesia mengeluarkan 45%, Malaysia mengeluarkan 40%, dan of the global supply. And then dalam mix itu Sabah yang pengeluar besar di Malaysia. Jadi kalau Sabah itu sebuah negara, saya rasa dia nomor 3. I think we took a good stab at trying to understand the blueprint.